Онтон Амма улууһугар буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтин иитинэн олохтоохтор 3 тыһыынча олбоҕу, хас да тыһыынча миэтэрэ ситии саламаны хатан үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Билигин улууска ыалдьыттары көрсүүнү, түһэриини, программаны баһааран, аны аҕыйах хонугунан ыһыах репетицията саҕаланыаҕа. Алгыстаах Амма сиригэр-уотугар быйыл сайын ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтин чэрчитинэн хас биирдии нэһилиэк 214 олбох тигэн, 400 миэтэрэ ситии салама хатан бэлэмнииригэр түһээн түһэриллибитэ. Маныаха улуус дьоно-сэргэтэ бэриллибит сорудаҕы кэмигэр бүтэрэн, Ньукуолуну уруйдуур тэрээһиҥҥэ үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Омоҕой оҕонньортон төрүттэнэн, Эллэй Боотуртан силис тардан, сахалыы оҥоһуктарын сэҥээрдибит Ырыа Ылдьаа уустаах саха омук Абаҕа нэһилиэгэ 305 олбох оҥордо уонна 405 миэтэрэ ситии быата. Онтон 100 миэтэрдэ били оҥоойуктардаах быа буолар. Тигэргэ, байарга нэһилиэк общественноһа ити түөлбэлэр улахан активнай кыттыыны ыланнартан бу сорудахпытын отон эппит күннэригэр оҥорон киллэрдибит. Болугур нэһилиэгин олохтоохторо кыһын устата олбохтон, саламаттан ураты сахалыы таҥастарын саптарын тиктэн, киэргэллэрин тэринэн, ох курдук оҥостон олороллор эбит. Олбохторбутун кыһын устата эбээлэрбит Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрэ сүрүннээннэр нэһилиэкпит түмсүүлэрэ уран тарбахтаахтара бары ити Арчылаана эбээлэр бу туохха сиэргэ-туомҥа 100 миэтэрэ туос ыаҕыйалаах, тордуйалаах, ынахтаах, сүөһүлээх ситии саламаны өрбүттэрэ уонна буоллаҕына ону таһынан 300 миэтэрэ ситии салама. Онтойдорун отто барытын бу кылгас кэмҥэ үчүгэй баайдык барытын оҥороннор, түмсэннэр оҥороннор бүтэрэн киллэрдибит. Онтон сулҕаччылар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн Ньукуолун тэрээһинигэр биэһин биэс көрүҥ алаадьыны астаан кэлэннэр бастакы миэстэни ылары ситистилэр. Кинилэр ыһыахха Горнай уонна Эдьигээн улууһун делегациятын көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Биһиги Олоҥхо ыһыаҕар Горнай уонна Эдьигээн улууһун көрсөбүт. Онон билигин туругунан горнайдарбыт хеттон буолан кэлээри олороллор, эдьигээннэрбит платёрдон буолан кэлээри олороллор. Онон оннор расчеттанаммыт аспытын үөрбүтүн, дьэ кинилэри хайдах көрсөрбүтүн бэлэх туһах бэлэмнэнэн былааннаахтык үлэлии турабыт. Субу курдук хас биирдии нэһилиэк буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн, уопсайа 3 тыһыынча олбоҕу тигэн, 6 тыһыынча миэтэрэ ситии саламаны хатан туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.